Mandibulise kubabukeli be-CCTV. Sinamkela kwinkqubo yethu namhlanje #localsport. Lo uthethayo ngeyamkela zinto. Namhlanje sisezone 2 smart gym. Sizodibana neboxer Luyolo Mbobo. Asikele ngaphakathi siyozivela kuye. Nandiphinde ndinibulise babukeli. Apha ecaleni kwam Luyolo Mbobo. Ngolibhuti njani? Siyaphila kanjani siswam? Ndiyaphila nami. Cela uzazi sibabukeli be-CCTV. Igama lami Luyolo Mbobo njengoba bisitshilo sihlala apha ezone 2 eDongo ekuphumleni. Okay. Basisazi uba uyiboxer. Can you tell us more about iboxer, ijeni yakho, iqale nini boxing, zonke zanto? Okay, iboxing ndayiqala I think 2010 or 2009, I'm not sure. Ever since usukela ngoko nandidlala iboxing from high school until now. So as ba uqale boxing, how are the challenges budibana nazo up as ba udlala? Challenges ziyafana nomuntu odlala sport. Sometimes uba nemini uqonda uyayeka because awuboni into ekhulayo kule nto yenzayo, but because of uyithanda unyamezele. Wayiqalisa intoni boxing? Ayiqaliswa ndalandela ibhaga yam endala, but then yona yayeka, so ulandela kwam kwayo ndaqhubekeka ke mna ndayibona kuyo. So eyona nto eyaku-interestayo kwiboxing uba ubhuti wakho omdala uyedlala okanye ikhona enye into engaphaya? Into yandinika umdla kubona uba first fight ndiyidlala ndabethwa, but eziba ndikhula neboxing ndabona uba okay ndi-good and nee-trophies endinazo phandle zabe zibonakalisa uba ndi-good, so ndayibona uba yinto endinoyiqhubeka ngayo le ndenza ubomi bam. Okay. Nge-4 kaFebruwari ubudlala eMonti. Cela usixelele ngematch yakho ubudlala. Okay, bendidlala iPhedi sisimathemonti. Ifight yam yona ibingekho lula. Imfundo wayikhona yobukela konobona uba ndaprepara ngendlela enzima gqithi, because uyembela ititle ye-Eastern Cape ayondoncinci, but ke sizamile ngeteam yam sapreparisha and salungiselela ifight. Nodlala kwethu but even though ndabethwa ngepoints, but ndaphuma phandle siyazi uba hayi andibethwanga nje ngidlalile and zange ndityhafe. So zingaphi ifight okay also zilwile? Ifights zam zi-8 ngoku. How many wins? Loses zi-3, then ulanda zibe zi-5, ziwins zi-4 ne-draw 1. So ke ngoku as uba ubethe iPhedi ufila njani? So far akukho change because sikhona fights ezivelayo ezithi mandihambe ndiyodlala, so udlala kwam ePhedi ndibethiwe, but uphinde waveza nee-opportunities ezininzi because right now ndilanduzile ndi-under i-management yaseMonti, so i-fights zizawuvela ngoku. Ikhona enye into esinoyilindela kuwe going forward ngoku? Okwangoku I'm not sure ke sisaqala ndithethe ne-management yam yiyo ezaziyo izinto, but if ikhona into evelayo I'm sure nizawuyazi nani. Ungatsho kona uba uqala kwakho i-boxing till now izinto noko zihamba kakuhle? Andingatsho sisam because nawe uyabona apha elokishini mas iintanga zethu ezinye ziyasela ezinye amaparapara. I-boxing incede kakhulu because itshintshile ubomi bam. Ezinye izinto ndiyakwazi uziafoda nge-boxing and ndikwazela utshintsha nemeko yasekhaya. Not that bekunzima, but ndiyakwazi ukhupha ndithi mama nantsi into because akho misebenzi and ke ngoku kangaphangeli kuba vele kube nzima nokuthi mama nantsi into ubeke etafileni. Ungabamotivate uthini ke abanye abantu abadlala i-boxing or umntu onqwenela uyidlala i-boxing? Mabeze bazoyibona le nto kuthiwa i-boxing. Siyabethana apha but siyadlala. I-boxing yona efana nesinye sport. If uzinikezele kuyo watreyina uzawuphumelela. So ke ngoku as ba preparation for i-fight zinjani preparation for? Preparation for i-fight akukho lula siswam because utshintsha nendlela uphila ngayo. Kukho izinto omele uzitye, khona into omele uba ungazenzi. So you have to be disciplined uzazi uba ngoku ndilungiselela ifight. If you stick kwidiet yakho uhlale kwidiet yakho. Okay. So
awuvile uba uthi ubuke ubethwe uluze. So xa nisilwa phaa nibethana awukube nawo umsindo xa ufakwe inqindi komba ayikodwa eseyodlalo le. Wow, nayo umsindo uba khona but ke ufuna uphinde uyazi uba ifuzo bale msindo esi sport esifuna abantu bawa ngumsindo umuntu afuna usebenzisa amandla sifuna ingqondo so ifuzo ba nomsindo awuzokwazi ucinga uzakwenza nje uzibone sowubethwe. So ikhona isupport oyifumanayo from the community? Ikhona yona siswami as much as ke kwangoku abanye abantu besupporta ngothetha bengakwazi ukukhupha i-material but abantu bayasupporta even nakamjimayo ndilungiselela i-fight abantu bayasupporta uba no ungatyhafi qhubekeka boy and ikhona support napha ekhaya ke ndiyasupportwa kakhulu shem kukho nto bangandenzeli yona xa ndilungiselela i-fight ndiyasupportwa kakhulu. Ayike babukeli nizivele fikele isiphelo inkqubo yethu namhlanje e-local sport lo mehleli nani ngoyamkela zinto. Till next time. Whittle TV provides the comfort of online entertainment. Mahala.